Que se cache-t-il derrière les ronflements? Je parle d'un point de vue émotionnel. La première chose, c'est une manière de dire à l'autre qu'on n'est pas mort. Ne me confondez pas avec un mort, regardez, je fais du bruit, je respire, ne m'enterrez pas vivant. La deuxième chose, c'est de montrer à l'autre qu'on est peut-être puissant, parce que si quelqu'un passe dans le couloir et qu'il nous entend ronfler, il va se dire « Oh là là, là il y a un ours qui hiverne ici, je vais rester à l'écart ». Et la troisième chose, c'est une manière de dire à l'autre « Je dors, respecte mon sommeil ». C'est-à-dire que si je m'endors en regardant la télé sur le canapé et que tu m'entends ronfler, eh bien arrête de me parler, respecte mon sommeil, laisse-moi dormir. Donc dans les trois cas, ces ronflements sont dans notre camp.